tuni-in ah Pasian thu tangkona nei ni-in ah, Pasian thu tangkona neih dingin ah tuni-in ah kong kigin. Ka lungsim ah tu sung pen a diakin ah sisan, Jesu sisan gen ding mah ka lungsim ah hong kitam lawh kei in ah, tua pen Jesu sisan ka gen pen a nam thumna khat hong hi dingin ah, ahi zong kibang lo in ah, tuni-in ah a diakdiakin ah hih Jesu sisan panin ah ei thu um mite in ah a diakdiakin ah bang hamphatna maw tawh ngah i hiam? Jesu sisan in ah hong sepsak tua hamphatna i ci diam, thu sagihte, thu kuate, 10 khawng hi in ah, ahi zongin ah thu kua in ah gen suk ni-in ah, sawmna pen in ah hih ci dan in ah a tawpna gen ni-in ah, tua pen a Lai Siangtho tawh hong gen dingin ah limtakin na na ngai le uh cin, hih pen gupkhiatna tawh zong hong kizom ding. Tua khit takte pawlkhatte pen si leng hell khuk ka tum tam, vangam ka tung tam ci a, a piangthaksa khawng zong kei pen, kei hell khuk tung mai ve ning aw cih khawng a lungsim a kip zo lo a omte, mate a diakdiak tuate a dingin zong hong hoih mahmah ding. Inn panin a Lai Siangtho zong na sim un la, naunu a limtak ka vaikhak in a Lai Siangtho den ciang hong suak dandan in, hong suakte a Lai Siangtho simkhawm le hong kicing pha deuh ding maw. Tua dan khat in ah i vekpi in ah Jesu sisan in ah hong sepsak tua i hamphatna thu pawlkhat kikum suk leng a thakin ah tua hong cial ing e. Guai, a banbanin gen suk pah mai ni-in ah, nambat khatna ah mawhmaisakna, tua Jesu sisan in ah hong sepsak pen nambat khatna mawhmaisakna hi. Forgiveness, maw tawh, Hebru a lian 9 a neu 22, den ciang nong lak thei pah dia nau nuam. Ok. In ah den a, a thulu zong hong hih lai aw le, at nuam hong kha le maw, tua mah a Lai Siangtho. Ok. At nuam i om le maw, na na at samsam uh la. Hih tawh zong tawmtawm hong gen ning in ah, mawhmaina, i mawhmai kilkel. Tua Jesu sisan in ah mawhmai theih nading pen, Hebru a lian 9 a neu 22na bang ci hiam cih leh, si kibua loin mawhmaina om lo ci ahih ciang a, tua Jesu sisan pen mawk buak lo ding ahi ve. Tua hangin ah, hih tengah Jesu sisan in ah a diakdiakin ah Hebru pau pan a hi den kei in ah, hih pen Hebru pau ah a diakdiakin ah hih tengah at ni-in ah, a aw suah zong man khol kei ni-in ah, methila a ci uh tam. Tua pen a khiatna Mangpau ah a kihih takteh bang ci, phiat mang, ahih kei leh nulsiang ci ahi ve. Gentehna bangin ah i inn khawng, nupite bangin thei dih ve hang, i kuang i keu khawng a nit takteh tua pen, amau nulsiang maw tawh dial khawng tua ahi zongin ah, ahih kei leh lai khawng a ki-at ciangin ah tua pen a hoih nawn lohte, i phiat dan a e. Tua hong phiat uh, i khualam a bel, i suang laipi hong phiat uh kici duadua in ah tua dan a, maw tawh, tua a hoih lohnate aman hong phiat siangsak ci-in ah, a original taktak a bel tua maw tawh, wiping ahih kei leh erasing kici in ah tua pen, nulsiang ahih kei leh phiat siang ci ni in ah tua pen hih Lai Siangtho in ah limtak a na na gen. Hebru a lian 9 a neu 22. Hong lak dih aw le nau nuam. Hebru a lian 9 a neu 22 simkhawm ni maw guai. Hong suaksak aw le. Ok, lungdam ei le. I vekpi in simkhawm dia le. Thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciangin bekin mawhna kimaisak thei pan hi. A diakdiak ah sisan a kiluansak khit ciangin mawhna kimaisak thei pan. Tua ahih manin ah Jesu si hong luanna, tua Jesu si in ah hong sepsak pen na, nambat khatna ah i mawhna khempeuh hong phiatsak, hong nulsiangsak. Tua ahih manin ah mawhmaina hong ngahsak. Tua ahih manin ah hih mawhmaina diakdiak pen piancil panin ah Adam i khang pan a i mawhna i luah suksuk tua diakdiak pen a diakdiak in ah hong phiat siangsak maw tawh, hong maisak. Tua ahih manin ah Jesu si pen ka mawhna khempeuh hong phiat siangsak, ahih kei leh hong nul siangsak, mawhmaina ka ngahna, mawhmai ta hi cih ka ngahna hi cih pen um ngiat ding. I up ding ahi ve, i theih maimai ding lo, um ngiat ding. Tua ciangah mawh nei nu mawh nei pa hong kici hangin ah Satan in khat veivei i khem takteh Pasian tawh i kizop zawh loh khawng, thu i nget zawh loh, ahih kei leh i piakkhiat zawh loh, biakinn i tun zawh loh hun ciang khawngah khat veivei i lungneu thei hi maw tawh. Hell khuk khawng kitung hanhan thei. Kha nin in hong khem thei, tua hun takteh kei pen mawhna a nei nawn lo pa, mawhna a nei nawn lo nu. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah singlamteh tungah a sisan luangsak a, tua Jesu sisan hangin ah ka mawhna khempeuh kiphiat siang, ahih kei leh kinul siang khin hi cih pen nambat khatna up cih takah i up ding. I vekpi in i kam mahmah tawh pulak ni in ah, Jesu sisan hangin kei pen mawh nei nawn lo nu, numeite na cin a, pasalte in mawh nei nawn lo pa ka hi hi, ci ni maw guai. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin kei pen mawh nei nawn lo pa ka hi hi. Mawh nei nawn lote i hi ci vekpi in ci khawm ni maw. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin eite pen mawh nei nawn lote i hi hi. Khutbetna tawh i vekpi in kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Nambat nihna a bang gen nuam ka hiam cih leh hong sawp siangsak hi ei. Bang hong sawp siang hiam cih leh tuni-in ah hih Hebru a lian 9 a neu 14-na ah sawp siang kici kilkel lai ve hih Lai Siangtho sungah. Tuni-in ah cleaning maw, in ah hong sawp siangsak, hong hah siangsak. Tua ahih manin ah Hebru a lian 9 a neu 14 den ciang simkhawm ni in ah, hih tengah, Hebru a Lai Siangtho a bulpi a deihna diakdiak a bang ci hiam cih leh a siangtho in hong bawl, ahih kei leh a tangin hong bawl, ahih kei leh a vakin hong siangthosak mah tawh, ei pen a nin i hih laitakin ah a siangin hong bawl. Ei pen a mial khuamial i hih laitakin aman a vak khuavakin ah hong bawl ci-in ah Lai Siangtho sungah limtakah tua siangthosakna. Mawtaw man khawng bang mah tawh a nit takteh i mawtaw man zapna tawh tui kapin tua sawp ahih kei leh tui khawng kapin hih leng siang lian ahi ve. Tua dan mah in ah na mitkhai ci bawl lecin na mawhna om pen tua bangin ah hong sawp siangsak. Bang tawh hong sawp siangsak hiam cih leh Jesu si tawh. Hebru a lian 9 a neu 14-na simkhawm ni maw leh. Hebru a lian 9 a neu 14-na i vekpi in damdamin simkhawm suk hiathiat ni maw leh, guai, khat, nih, thum. Tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah a cingtak biakpiak nadingin Khrih in a piak ama sisan in na tampi semkhia zo zaw ding a, a nungta Pasian na i sep theih nadingin bangmah in ah a kimang lo nasepna panin ama sisan in ah i lungsim hong siangsak ding hi. Hong siangsak ding, ama sisan in ah bangci hong siangsak ding. Tua ciangah mawhna, dena mawtaw man i gen mah bangin, mawtaw man a sian theih nadingin tui khat, ahih kei a nulna khat tawh a kisawp siang bangin, i mawhna pen leitung nate tawh kisawp siang thei lo, ahi zongin ah Jesu sisan bekin ah sawp siang thei. Tua pen a diakdiakin ah i lungsim zong siangsak ngiat ding. Kei pen ka mawhna khempeuh Jesu sisan in ah hong sawp siangsak hi ni cih pen i vekpi ah um ngiat ding. Tua ahih manin ah sawp siangna a ngahte hi hang. I mawhna khempeuh, i khialhna khempeuh, i cin lohna khempeuh pen Jesu sisan in ah i upnak le tuni-in hong sawp siangsak hi. Na up kei le bel nang a siang lo hi ding na hi ve. Um ziau leng ei a siang hi ziau. Tua ahih manin ah i vekpi in i kam mahmah tawh pulak ziahziah ni in ah, Jesu sisan in ah ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ni ci ni maw, guai, thum vei, khat, nih, thum. Jesu sisan in ah ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ni, khat vei lai. Jesu sisan in ah ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ni, khat vei lai. Jesu sisan in ah ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ni, khut beng ziahziah dih ni, halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu sisan sawp siangsakte ahih manin ah i omna pen nuamsa ngiat ding mah tawh. In ah angtang ngiat ding, kei pen a siangtho hing cih pen i lungsim ah. Tuni-in ah mite in a siangtho kei teh hong ciang kei pen a siangtho hing cih nambat nihna ah hong sawp siangsak tuni-in ah tua Pasian sisan, Jesu sisan mah tawh thakin ah i vekpi in ah upna tawh kipsak ni. Nambat thumna ah tatkhiatna hong pia ahi ve, hong tankhia hi Jesu sisan in ah. Bang tawh hong tan hiam cih leh tuni-in ah i vekpi in ah ciamteh ding. Singlamteh tungah si in hong tan hi ziau lo, a sisan tawh hong tat ngiatte hi hang ei. Tua ciangin ah na khat peuhpeuh tan cih ciangin ah tan kik ci hi a, Lai Siangtho original ka et takteh Mangpau ah bang hiam cih leh redemption ci-in maw guai. Hih redemption cih pen a diakdiakin ah na khat nei kik ding. Tua pen na khat nei dingin ah mi khut sung va tung ding. Tua pen sum maw bang maw khat tawh en tua va tan kik mah tawh, i na khat peuhpeuh i khut sung hong tun nading a thalawhna khat peuhpeuh tawh i va tat kik tua danin ah na bulgen mahmah. Tua ahih manin ah Pasian tanu tapa ahi kim lai Satan khut sung Adam in ah, Adam le Eva in ah singgah nek khakna hangin ah Pasian tanu tapa ahi kim lai pen Satan tanu tapa va suak dih, Satan khut sung va tung dihdih hi ve. Tua ahih manin tua panin ah hong tatkhiat kik nadingin ah Pasian in ah a tapa neihsun Jesu sisan zang ahi ve, tua ahi ve i gen nop. Hong tankhia. Tua ciangah nang pen bang tawh hong kitan hiam ci-in hong kigen tak ciangin ah hong kidot leh Jesu sisan tawh hong kitan ngiat, hong kitan kik, hong kilei kik, mah tawh man hong kipia ngiat hing cih pen a thakin ah tua a gen nuam hi hang ei. Lai Siangtho mun nih sim ni, hong kician mahmah ding. Efesa a lian 1 a neu 7-na sim ni maw leh. Efesa a lian 1 a neu 7-na i vekpi in ah, okay, hi, i vekpi in simkhawm ni maw leh. Khat, nih, thum. Khrih hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bang zahtakin ah lian ahi hiam? Tunin a sihna ah a sisan tawh mate eite suahtakna hong pia. Tua a sisan tawh hong tan. A diakah a Lai Siangtho kik pen hong kician zaw lai-in cinah tua tengah hong kician siset in tua na zong Lai Siangtho mun nih bulphuh ni ei. Hebru a lian 9 a neu 12 nong lak dia leh, nau nuam. Hebru a lian 9 a neu 12 i vekpi in simkhawm ni ua. Nina, lungdam lua ei. Sim ni, hih tengah hong siang hong kician mahmah ding hi le gua, i vekpi in damdam in maw, khat, nih, thum. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrih a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va kenga eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Bang sisan tawh hong tan hiam cih leh tua biakpiakna ah ama sisan ngiat Jesu in va keng ci ahi ve maw? Ama sisan ngiat Jesu in va keng. Tua ahih manin ah, hih tengah a diakdiakin ah keel sisan zong hi kei ci, hih tengah keel sisan zong hi lo, bawngno a cih ciangin ah a diakdiakin ah keel le bawng a lak sesena pen thuciam lui sungah mawhnei khat a om takteh keel kitam gawh mahmah hi ve. Tua khit teh bawngno mah tawh meima nei lo cih khawng, tua sisan tawh tua khempeuh pen sagih vei kitheh ci ahi ve maw? Tua hangin zong Jesu sisan nungin ah a diakdiakin ah sagih vei a luan nai zong a nia, tuate zong gen khin hangin ah a diakin ah tua bangin ah gan sisan khat a luan takteh mawhna pen a sau penpen, saukho penpen kum khat khom ahi ve Lai Siangtho thuciam lui sungah. Pawlkhatte kha khat a khom om maw, tua pen a mawhna dan zui-a. Pawlkhatte a gan dan zui-a zong tua pen a sau penpente in a kum khat ciang bek mawh maisak thei. A mai kumte a khialh leh tua pen a mai kumte gan gawh kik kul. Ahi zongin ah Jesu in ah hih tengah i Lai Siangtho simna khatvei bek Khrist maw, khatvei bek Jesu a va lutna, a va sihna hang a na gen ahi ve. Tua ciang Jesu a sihna hangin ah a kimang paisuak ding ci ahi ve. Tua ciangah mai a beisa i mawhna, tu laitak i mawhna a tomin ci lengah lamet lohpi in ngim kei a mawh ci lo, i mawh i khialhkhakna mailam a om le zong tua nangawn dongtakin Pasian in ah a kha va in ah i mawhnate a sian theih nadingin Pasian in ah a tapa neihsun Jesu sisan tua tengah luangsak, tua a na gen ahi ve. Tua ahih manin ah mihing i cih pen lamkhang sik khial lo om lo cih dan a kikhial kha thei zel ahi ve. Mawh kibang thei zel. Maw tawh, tua pen, tuate dongtakin ah kisuansuan nang hi lo, khatvei Jesu in Pa le Gumpa in sang ing, a si in ah ka mawhna khempeuh maisak ei, hong sawpsiang ei, hong tan khin taktak ei ci-a nang khatvei na upte ta nak le tua pen tawntung a ding a kimang hi e guai. A kimang paisuak ziau maw. Tua hangin ah khat veivei pen Khristian pawlkhat pen tuna hih backslide nungtolh i cihte pen mihing khat le khat kibang lo e. Pawlkhatte pen gupkhiatna kitel mahmah in ahi zong hun khat cianga nungtolh om thei ahi ve maw. Tua dongtak tampi tak a na gen. Lai Siangtho kei bang bel i upna tuamtuam uh in ah kei upna khat hong gen leng. Vantung gam pen upna tawh kitung ahi ve. Tua cianga vantung gam tung nawn lo ding cihte pawl pen bangte pawl hi ding hiam ka cih leh, ken Jesu um nawn keng a cite pen bel tica mahmah tung ngiat lo ding a um ka hi ve. Upna tawh kitung ahi cia maw. Tua cianga khat veivei cing kei mah taleng up cih takah i upte tana khawng mah tawh guai. Mihing pen a cing om vet lo hi. Pasian in mawhna golpi le a neu cik a bawlte pen a veka a kibanga mu ci ahi ve Pasian a. A neu deuh a lian deuh ci om lo. Tua cianga a thupi penpen bel tua gupkhiatna tan maw tan lo cih khawng buai ding zenzen loin en up cih tak up suak sawm ziau ding. Na sih donga um ziau ding. Tua hi lel. Tua pen khatvei na upte tana pen hih pen kimang suak. Bang hang hiam cih leh khatvei hong sepsakna, khatvei a sihna tawh Jesu pen khatvei a va kipiakna tawh a kimang paisuak ding. Ganhing bangin kipiak kikkik kul lo, gawh kikkik a kul lo. Amah khatvei hong sihna tawh tawntung tawntung leitung bup a dingin ah a kimang suak ding mah tawh mawh maisakna, tatkhiatna, siangthona, sawpsiangna a kici pen aman khatvei lian a nuntakna a piakna tawh aman hong sepsak khin cih pen um ngiat ding. Tua ahih manin hih tengah i lak ding pen tatkhiatna tuni-in ah bang tawh hong kitan hiam cih ciangin ah Jesu sisan tawh. Malaysia tu laitak bang hong pawlpi uh la mah tawh nungin ah pasangte i nau sanggampa bang zong palikten man pong mawk in ah van gui bang hi cih leh amah sum tampi tawh kitan ahih ciang tua pen 7000 kimkim bang pen amau hi, tua pen sum tawh kitansak. Tua pen khatvei kitat, man kik le pen kitat kikkik kul. Ahi zongin ah a tawntung a kimang paisuak ding gupkhiatna adingin Jesu in ah nihvei hong si lo ding. Nang ading hong si kikkik lo ding. Tua ciang Jesu zong sisak kikkik lo dingin ah khatvei ama sihna pen kei adingin ah kimang ei ci um ngiat ding. Tua pen a kipakho gupkhiatna, upna ahi ve. Tua manin ah i vekpi in ah Jesu sisan in ah tuni in ah eite hong tankhia. A sisan manpha tawh tuni in ah eite sih nading panin ah hong tankhia. Tua ahih manin ah Jesu sisan tawh a kitankhiate i hi hi. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Jesu sisan tawh a kitante i hi hi. Khat vei lai. Jesu sisan tawh a kitante i hi hi. Jesu sisan tawh a kitankhiate i hi. Khutbetna tawh khat vei kipsak dih ni. Ahih manin ah tuni in ah kuan hong tan hiam cih leh mi khat gen ding zenzen lo, Jesu sisan tawh hong kitan khin. A sisan bangzah tawh hong tan, a vekpi a luanga hong tan hi, mal khat bek tawh hong tan hi lo. A nuntakna bup pia in ah tua a sisan tawh hong na tankhia Jesu hi ci a thakin ah. Tua le tua a sisan in bang, nambat lina hong sepsak, dikna hong ngahsak hi. Dik cih mah tawh guai. Dikna, justification ci in ah tua pen dik mah tawh guai, dik, midik, mi siangtho. Tua sisan in midik, mi siangtho hong tangsak ci la ka phuah bang pen a taka hih kammal pen a tua lai-a Lai Siangtho khong zong a thuk sim ngenga kei a lih la kei zong kikhol lo in ah ka lungsim hong kisuak bangbang ka at suksuk in ah tua khong Lai Siangtho tawh na kituak lo peuhmah e. Tua ciangah tua Jesu sisan in ah midik hong tangsak. Tua le guai, Hebrew lai-ah, a original in ah Manglai pan a i et ciangin ah righteous ci in ah tua pen siangtho in ah a diakdiak in ah dik, ahih kei leh siangtho taktak, dik taktak hi cihna pen limtakah a na genna ahi ve maw? Korin nihna a lian 5 a neu 21 sim leng a diakdiak in ah midik i ngahna dingin ahi tengah Jesu sisan a na luanna kimu thei. Korin nihna a lian 5 a neu 21 i vekpi in ah simkhawm dia le guai, khat, nih, thum. Khrih tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin, hih teng i deih, Pasian tawh a kibangin bang cia le midik i suah theih nadingin a nuai a nasep khat hong pai ding hi. Tua en ni le Pasian tawh a kibang ahi ve i midik hihna tua pen Pasian sanga a level niam zaw a dik hi lo tua pen. Pasian tawh i kibat nadinga a nasem, a na luang khat na na om ahi ve. Tua ahih manin hih tengah i lak lian ding pen kei pen Pasian bangin ah midik ka tan theih nading a tangnu a tangpa cih pen i lungsim ah koih khol ding. Tua le hong lak kik uh le dina. Ok, Lai Siangtho man nai lo. Midik i suah theih nadingin a banah mawhna a nei lo Khrih pen eite tang dingin ah Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Jesu in ah mawh nei lo. Mawh nei lo pan a sisan hong luansak takte midik kingah a tua midik i ngahna pen bangci Pasian tawh a kibangin ah midik i ngah nading ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian dikna a kici pen nang dikna. Pasian dikna a kici pen kei dikna hi pah ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian dik ahih nak le eite zong pen dik cih ciangin ah mawhna om nawn lo. Maita mi siangtho a tua bangin ah hong kiciaptehna. Tua pen nang le kei pen midik hong kicih theih nading pen na kampau siam man hi kei, na sep zawh man hi kei, na piak zawh man hi kei. Ahi zongin ah na up vilvelna kei pen Jesu sisan hangin kei pen midik tang khin hing. Mite nong mawhsak kha mah inteh kei pen a dik ka hih manin ah si leng vantung gam tung ning ci-in ah tunin i kitel mahmah ding, i um mahmah ding. Tua thakin ah kian thawn nuam hiang. Tua ahih manin ah hih tengah i vekpi in ah upna tawh guai i kam mahmah tawh pulak ngiat a kul hi. Upna pen Khristian nuntakna maw? Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh na kam uh tawh Jesu Honpa le Gumpa in sangin ah mite mai-ah teci pangin ah na pau mah tawh na tua bangin na kam ngiat uh tawh nong uankhan uh leh nong pulak uh leh ci mai ni. In ah note in ah vantung gam na ngah ding uh a cih mah bangin ah upna tawh pulak tangtang ding. A diakin ah i vekpi in ah guai upna tawh cikhawm ngiat ni ei. Jesu sisan hangin kei pen midik ka hi hi. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin kei pen midik ka hi hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin kei pen midik ka hi hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin kei pen midik ka hi hi. Khut bengna tawh i midik pawi kham dih ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitung in ah hong ninsak, hong mawhsak den dei ve ahi zongin ah kei pen Jesu sisan hangin midik hi. Man tawh tua pen up cihtak um ngiat ding. Mi nong khemkhem ciang nang pen na gamtat na kampau kicing kei teh, gina kei teh hong ci hang a kei pen midik hing, bang hang hiam cih leh Jesu sisan in ah kei ka dikna ding hong sepsak khin ci ding. Nambat ngana ah a siangthote ahi hang ei, siangthona a ngahte. Sanctification kici na maw guai, siangthona. Hebru a lian 10 a neu 14 den cihte sim ni na, hih tengah a diakdiak in ah to make holy ci ahi ve maw. In ah a siangtho dingin ah tua Jesu sisan in ah hong bawl. A siangtho dingin bawl cih takte nin ngei cihna ahi ve. A nin panin ah a siangtho dingin bawl cih takte a nin mahmah khat a siangtho dingin a bawlna tua a na gen ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah hih Lai Siangtho ah siangthona Jesu sisan hangin ah siangthona, sanctification a kici pen tua pen limtak a Mikangte in ah a Mangpau uh ken khum ka sak mahmah. Hih biakpiakna om takte pongman biakpiakna hih i neihna pen amau bang ci a leh sanctuary ci sese uh ahi ve. Mi siangthote kikaihkhopna, mi siangthote tutna khawlna. Tua ciang sanctuary cin hua lamah khong fellowship hall, dining hall, a tuamtuam ci lel un ah kikhopna taktak pen sanctuary ci sese uh ahi ve. Tua pen ei lamah i zat zawh loh kammal khum mahmah, a manpha mahmah hi. Ei Mikangte in ah sanctuary a cih maw tua. Ei bang pen biakinn nih nei in ah, hih biakinn pen a diakdiak in ah, hih i kikhopna lian pen i sanctuary ahi ve. Tua hi ciangah na khat peuhpeuh pen hih teng bang, a diakdiak a mun dang tia Pasian om kei cihna ai kei, Pasian vangliatna kilang zaw deuh limlim e maw. Ina tua sanctuary cihna ah. Tua ahih manin a diakdiakin hih tengah siangthona a ngahte. I vekpi in a Hebru a lian 10 a neu 14. Jesu sisan in a siangthona hong ngahsak takpi hiam? I vekpi in a en dih ni. Hebru a lian 10 a neu 14. Hebru a lian 10 a neu 14 guai, i vekpi in sim ni maw le, khat, nih, thum. Mawhna panin a siangthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi ci. Khatvei bek bangci, biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak. Tua ciang na siangthona pen kum khat bek a kikhum dih lo. Khang khat bek dong a kikhum hi lo. Na um a um kei zong pen tua a sepna a siangtho suak pen a sem pan lah khatvei sep tawh sem khin. Tua ciangah kei pen Jesu sisan hangin a siangtho tawntung ka hi cih pen um ngiat ding. Halleluiah. Amen. Mangpi hong pai dih, thu ngetsak dih, khanin khatin hih pa na sem tu ni. Oi, thu ngetsak ni. Come on. Takima, pai hiah. Pai pak hiah. Khanin khatin a lut ai pa maw. Pai pak. Pai pak le. Pai le hiah. Pai le, pai le, thu ngetsak dih. Tua le pau nong lo ding na thei hia? Ina Jesu sisan in a nang hong tawm ta na thei hia? Jesu sisan in a tua nang sungah om khanin pen a diakdiakin a Jesu sisan in a hong haltum dih ta maw? Okay? Ina tua ciangah Mangpi sungah om om khanin Jesu sisan tawh tunin a ka hawlkhia, ka tuamkhia, tunin ka sawlkhia ngiat uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin a tunin a Mangpi om sungah a awng saksak khanin nasepna Jesu sisan tawh tunin siansuah in a thupha ka pia ngiat uh hi. Tunin a khanin Mangpi sungah om thei nawn lo ding, nang mun hi lo ahih manin a nang mun le mual ah pai dingin Nazareth khuami Jesu min tawh thu kong pia ngiat uh hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. Halleluiah. Guai, tua le guai, i vekpi in a siangthona a ngahte hi hang ei, i vekpi in a. Tua ahih manin i vekpi in a tangko khawm ziahziah dih ni. Jesu sisan hangin kei pen siangtho tawntung nuntakna a ngah ka hi hi ci ni maw? A siangtho ciang bek lo, tawntung siangthona a gen ahih ciang Jesu sisan hangin kei pen a siangtho tawntung ka hi hi. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin kei pen a siangtho tawntung ka hi hi. Upna tawh Jesu sisan hangin kei pen a siangtho tawntung ka hi. Khatvei lai, Jesu sisan hangin kei pen a siangtho tawntung ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin a tunin a i siangthona pen tawlkhat bek hi lo in a, a siangtho tawntung. Mite in a kicing kei mah te, tua ci ci, tua ci ci a ci hang nang um ngiat ding. Kei pen a siangtho tawntung. Kua sisan tawh? Jesu sisan hangin. Tua ahih manin a Jesu sisan i ci pen vanglian lua mahmah hi a guai. I sungtum pusuahna tua pen bul let ngiat leng maw, a lamdang takah thupha om ngiat e. Tua ahih manin a hih tengah nambat gukna gen dih ni, daihna omsak zen hi tua Jesu sisan in a. Daihna omsak ahi ve. Tua ahih manin a tuna i ta i naute pen ong dai ding ahi ve maw. A kuakua ong dai ding. Nopna daihna mah ci ciang tuna Min Aung Hlaing pen a tomin gen lengah nungin a kumpi, amau vaihawm siamna tawh kumpi kitel khempeuh lakah me tam a ngah pen, me tang tam a ngah penpen hi kengkang vial ahi ve. Leuleu sa mah. Me tam a ngah pen mah tawh ina. Tua cianga ahi zongin a i gam sungah daihna om hia? Dai lo, phul tektek, kido semsem. Ahi zongin Jesu sisan khatvei hong luanna ina daihna om, gal bei cihna hi ci ve a Hebru sungah. Gal om nawn lo, dai. A diakdiakin a muanhuai bit cihna hi ci ahi ve. Hih tengah maw, limtakin a hih tengah bang ci hiam cih leh Hebru ah Shalom ahi ve, Shalom i cih ciangah pen Hebru pau, a pau siam hi ve. Shalom, Shalom i cih ciangah i pen Hebru pau, a pau pau hi ve maw. Tua Hebru pen a taktakin a Mangpau peace hi na, ei pau in bang a leh daihna. Dai ngiat mah tawh guai. I dam loh ciang khawngah inn sung khawngah gamlum om lo ding, dai takah i om bek zong nuam hi ve na ci vua. Tua ciangah i kim i pam khawngah i omna khat peuhpeuh zong dai tak khawngin a om leng tua pen i sep khat peuhpeuh zong mah tawh kitel kimu cih dana a om mah bangin a hih tengah a diakdiakin a Shalom cih pen bang ci a leh to be safe cihna, tua khit takteh a diakdiakin a lungthung suak ve. Ei pau min a bit ci ni maw guai, bit. Bit mahmah, khamuanhuai mahmah. Tua a na genna ahi ve. Ina complete maw. A diakdiakin a na khempeuh kicing khin. Tua Shalom nopna om ta ni cih tak na khempeuh kicing khin ahih manin a daihna nopna om ta in kizo ta hi cih tua i pulakna hi ci maw. A diakdiakin a tua ahih manin a i vekpi in a guai daihna. Colossian a lian 1 a neu 20. Kolose a lian 1 a neu 20. Colossians a lian 1 a neu 20. I vekpi in simkhawm ni, guai damdam in simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaihkik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh kilemkik theih nadingin hong omsak ahih manin Leitung vantungah om khempeuh ama kiangah a hong tunkik ahi hi. A diakdiakin ah daihna, Pasian tawh kilemna daihna tawh a gen ahi ve. Pasian in ah a ka galte ahi hi zong ci nawn lo. Pasian in ah bangci hihte pen ken thei kha kei ngei zong ci lo. Tua Jesu sisan, a tapa sisan hong luan takteh, tua sisan luanna panin ah daihna omsak, Pasian tawh ei gal ahite maw. In ah i luahsuk mawhna ahi zongin ah, nisim naisim i nuntakna ahi zongin ah, tua i lungsim sungah daihna om thei lo, hong patausak, ahih kei leh si leng vantung gam ka tung kei mai ve ning aw khawng i cihcihnate a kipan daihna taktak pen tua Jesu sisan in hong pua. Leitungah si tampi tak luanga, Kawlgam bangah i theih mah bangin ah, huai Kawlgama i Kawlgam mipihten en i sih loh hang, i mi i sate mahmah zong si tampi tak luang ahi ve. Tuate hangah i Kawlgam sungah daihna om lo, a lamdang dan. Tulaitakin ah Iran le US kikap, Iran te tampi tak si. US galkapte zong pawlkhat si ta. Nungin ah ei mi khat zong a si om ve maw, tua guai na mu kha hia, ei mi khat zong a min, ei mi khat zong si ai, tua Iran gal kikapna ah. A sisan va luan ahi ve. Ahi a daihna om lo ahi ve leitungah. Ahi zong, Jesu pen khatvei a sisan a luan lianna tawh, amah tua bangah a umte a dingin ah lungsim sungah nopna daihna om e. Tua ciangah Jesu sisan pen i nuntakna innkuan sungah daihna om thei kei leh, tuni-in ah Jesu sisan a thakin ah i daih nadingin ah, i khamuan nading, i bit nadingin a thakin muak ngiat ding hi. Halleluiah. Ihmu thei lo khawng i om phial leh zong, patautau i om phial leh zong, mah tua Jesu sisan in daihna hong tonpih, hong piakna, tuate a thakin ah um ngiat ding. I kha bek zong hong daisak hi ngiat loin, a diakdiakin ah i taksa mahmah zong daihna, i lungsim mahmah daihna, nopna, bitna, bitna taktak pen Jesu sisan sung bekah om. Tua ahih manin ah hih tengah a diakdiakin ah Paikhiatna hi at khangin ah, Paikhiatna ah hong paikhiat laitak un ah daihna a om pen kuate om zenzen hiam cih leh Israel mite a kongbiang tungah tuu sisan ahi, Jesu sisan dan ahi, Jesu sisan etsakna ahi, tuuno sisan a kitak, a kinuhte bek pen a diakdiakin a suakta in. Bangzah takin a kim a pam, gal tungin a kithat ziahziah zong lunghimawh in ah inn pua va taikhia mawkmawk le uh amau si ding ahi ve. A kim a pam a bangzah takin ah khuahun sia in ah lauhuai mah ta leh amau Jesu sisan muang, tua sisan kitakna sungah om hi ing ei ci lungmuang in ah inn sungah Israel mite a om hi thiat takteh a kim a pam ah mi si ziahziah ahi zong amau bangmah ci kha lo. Tua ahih manin ah tua Jesu sisan pen a diakdiakin ah daihna, i kim i pam daihna a cih takteh i veng i pam dai, pa he ha gal om lo ding, haksatna om lo ding ci zenzen lo. Tua kawmkal ah nang pen na om omna ah, na innkuan bangkuan, na mimal ah na om om na tuntunna ah nang na lungsim sungah bitna, khamuanna, daihna, mah tua lungmuanna khat nei ding cihna ahi ve. A diakdiakin ah sih ciangin ah laulau cih khawng pen a diakdiakin ah i sih ciangin ah kei pen vantung gam tung takpi ning ci-a lungsim daih hithiat theihna. Tunai ah bawlung siam mahmah Gabriel, en bel hih ci sim leh Jesus simsak hangin ah i tanote in sim leh Gabriel Jesus ci un maw, amah pen Jesus pen en amah hih Spanish, Brazil pau ciang khawng ah Jesus ahi a khat ci un ah. Tua pa pen ka neu a kipatin ah kei Christian ka hi hi ci-in ah tukum bul ah kituiphum ahi ve. Tun bawlung Arsenal a sui lai. Nambat 9 silh ceca maw. Teci a panna khauh peuhmah ahi ve. Tua leh min zong share ziahziah in ah bangci zen hiam cih leh nungak gawl khat a khup a, "I belong to Jesus," ci-in ah, kei pen Jesu a ka hi, Jesu neih ka hi cih pen a gawl khup khit takteh a puansuah in hih tengah at in tua hi. A tua nangawn pen hih pen bata hi mate upna tuamtuamte kideidanna hi cih tabang, thu zon sawm kei un, ahi a lau vet lo lawm pan bang hang hi at na hiam a cih ciangin ah, nidangin ah kei pen Christian innkuan ah ka khangkhia a, Jesu zong um mah ing e, Jesu zong sang mah ing e. Ahi zongin ah hun khat a sawt lo lai-in ah Kha Siangtho in hong lawngin, nang pen Pasian ta, nang pen Jesu sisan tawh hong kitan, Jesu tatsa, Jesu a na hih manin, cih limtakin ka tel takteh kei pen aw Jesu a hing, nidangin thu um maimai ka hi a, tun bel kei Jesu neihsa hing ci-in ah, tua hangin ah ken cih ka liau le zong liau, a zumpih ngam ngiat, a daipih ngam ngiat a ken hih tengah at hing ci-in ah, tua tawh amah kigam lo ahi ve. In ah online a thang peuhmah ahi ve. Gen nopna tuni-in ah Jesu in ah a sisan tawh hong tatte i hih manin ah ei pen ei a hi nawn lo, Satan a zong hi nawn lo, tuni-in ah Pasian a i ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah upna tawh guai khat vei i lungdamna i lahna in ah Jesu sisan hangin ah kei pen daihna a nei hithiat pa, a nei hithiat nu, a nei hithiatte i hi hi. Thum vei ci dih ni a, guai, khat, nih, thum. Jesu sisan hangin daihna a nei hithiatte i hi hi. Jesu sisan hangin daihna a nei hithiatte i hi hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin daihna a nei hithiatte i hi hi. Khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. Zana khatvei ah hih i biakinn dai, i geihpi gel le hih i dai i mai-a pen, nungah kong gen dan mah ah, hih i geih bekbek pen tua auto mate kong tawh a kihong ding pen 9000 ahi ve, 9500 cin ka dekdek ciangah 8000, 8500 ciang tawh a kingah hi in, a bawl hi tuan lo. Tua le a dang khat zong sam, tua in amau 8500 ci le 8000 hong ci ning cinah kidemdem uh ahi ve. Nga bang hopih tam lua. Tua le tu sunga email khat, Facebook pana zong inah ka zon le kiman pian ahih ciangah, lai ka khak le khatvei ah a ena hong pai inah, a kongkhak tawh auto mah hi ding mate, amah sawla hong thuahsak ding ka kihona uh mate, Pasian deihna om le maikal sung na kiman ziau kha dih ve. Inah a zong vaikhak hi, ni thum ni hong thuahsak vo kici, ni li ni inah, hong pian le Pasian thupha taktak hi ding maw. Hong pian kei le zong le Pasian deihna om nai lo. A nunga tawh tua dan mah hong paisak ding, i gel dan pen hih teng pen i lutna bek hi ta ding, tua dan i hih takteh lut ding. Kuamah hih lam pan pai khia lo ding inah, hua lam i pai takteh mawtaw a gei mai na tun takteh auto hong kihong ding inah, i ci pai den ding mata. Hong siangtho ding. Tua sawm i ve. Tuate hih nin paina gei pen tawh kalh lel ding, a kisap ciangah hong ziau ding. Hiah, ciah paikhia ci om lo ding, tua ci keukeu ding inah. Tua pen a passcode kei tawh ahi zong pawlkhat in thei ziau ding inah, i tainaute pia khol lo ding mah tawh inah, phone tawh hon theih dia hong bawlsak ding, tuate mek theih dia zong hi ding inah, ci bang hanciam ciam. Tua le kiho kaih ciang ua, hih leitang no na tunna uh sawt hiam, na bangci ngai hiam, ka lungnuam kei ci. Amah pen hih Kulam Bia Drive pana a khangkhiatna hi e. Hih Pacinte inn mai-ah taisuak to zeza mate lampi ka khankhiatna hi. Nidang inah ko om lai inah mivomte bekbek a om zihziah hi. Tunah a veng siangtho na hi. Leitang nuam taktak ei ci inah, hih khawngah om kei, mikangte gol ngenga khat hi inah. Tua le ka kiho ciang ua a vekpi a gate tawh khatvei a ken juice na na lei mane, hih tenga ding i neih zawh kei le zong a tam mat ka theihsa ahih cianga, 2300 a zawk pen va delh inah, ka dek le a phual ka tun cianga 1000 tawh hong pia hi ve, a van bekbek inah tua pen hua tenga koih inah, ahi pa tawh kimu nai lo. Inah tua tawh, tua zong a mawkna a, a man hih teng nong hih peuh uh leh a hua pen hong thuahsak ziau ning hong ci bilbel inah, tua tawh, a min pen Jep a kici khat inah, a vekpi a Pasian thupha tawh 10000 nuai, 10000 tawh a vekpi a a ngah hi, i mai-ah i daite nangawn. Inah 10000 tawh a ngah ding dan khat a om hi ve tunah. Tua inah a ka kiona a uh zong omsa inah, a man en bel mi i kio cilna ahih cianga mi za a za tua ci maw cih thei khang inah, ahi zong ni thum ni a kiciam inah hong pai ding inah, a mai-a dai zong mate pi 6 sang, tua hi hua lamah dai vomte dan, tua tawh a mai khempeuh um ding, tua khit takteh hiah gate hong bawlsak ding, tua tengah i pawlpi min pen hong hihsakin a lem le ka ci inah, "Welcome to Cross Assembly of God," ci ding inah, kongah mate atsak ding inah, ci dan, tua dana a design zong pia inah, tua cianga a sawmsawm inah, Pasian hong angvansa mahmah ka hi ve. Tua cianga a man bang ci lian hiam cih leh, hih tengah hih vengah tua zah a daihna om kei, tunah zuak leu cin zong tampi ta ding. A leitang bekbek zong no nidangin teng 7 na lei uh, a leitang bekbek zong pen teng bangzah hiam khat hi ding ci leng, hampha taktak uh ci hong ci ngen ngut ahi ve a mikangte inah. Tua pen Pasian thupha tawh nuam mahmah, lungdam mahmah ka hi ve Pasian tungah. Aw, ei teng leltak mate Pasian hong angvan. A diakdiak Jesu sisan khawng i va suan, i va belhte ta khawng pen guai, kisikna om ve lo, guallelhna om lo. Topa kepbitna le daihna zong om takpi cih pen a thak inah, hih daihna tawh kisai a thak inah, hong gen phapha nuam ing ei. Halleluiah. Number sagihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a Mang lai-a pen direct in khen i cih leng a khiatna hi bialbual in, ken ei lai-a hih tengah limtaka kong at pen direct in maw, direct in, indirect hi lo, tasen hi lo, direct inah Pasian maipha, ahih kei leh Pasian maipha omna kizong thei, ahih kei leh direct in Pasian kihopih thei ci kai ve maw hih tengah kician penpen. Hih tengah a diakdiak inah tu laitak inah pawlpi tuamtuamte sung pan inah pawlpi khat gen leng, Pasian pen direct a kiho thei nai lo hi a ci a thu um mi om hi ve maw, a diakdiak inah. A diakdiak inah i sanggam RC te a vekpi in zong hi khol ken cian. Ken ka neu lai-a ka nute ah kum 2 maw kum 3 kha RC hong suahpih ngei cianga ka nu bang pen khatvei ka khuagal vua, Vaivelh lamah amau RC tam tawh khit takte khatvei koi pana hia khat RC topate hong pai inah ka nu na mawhna Sute, kei nautum kai ciang a gei a ki-om in ka ngaih tak le, amah direct a Pasian tawh ki-o thei lo ding ci ka nu na bang mawhsutna hun khat nei ai ve maw. Tua mai-a om in a ka nun khuk din in a, tua ni in a ka vengte manta guk kha cih gen lian a ci tua pen ka bil kha mang thei lo e. Manta guk nangawn pen Pasian kiangah direct kingen thei lo, ka nu na tua pen a gen ka neu lai, neu mahmah lai kai ve, tua pen thei ciuciau. Kum 2 kum 3 bang RC ka nute in suahpih ngei. Tua lai-a ka nun zong zu huan siam e maw, amah zu hang khawng huan in a tua nuntakna tua dan a zong ngei a ka neu mahmah lai. Tua ciangah hih tengah a diakdiak in a tua kong gen pen indirect kici ciangin a tasen mah tawh mi khat kiangah gentehna, no bang hong pai dingin a, siapa, Pasian kiangah ka mawhna hong thumsak o, ci a mah tawh kei thumsak. Thuciam lui-ah a kizang tua ai ve. Siampi a kicihte na amau nasep tua lian ai ve. Mi khat a mawh takteh amau direct a Pasian kiangah hong maisak o Topa, tua cici om thei lo ai ve. Ahi zongin ah Jesu hong sih khit takteh tua pen kisam nawn lo in ah hih Lai Siangtho in hong hilh cianin direct a pihuai bang a kisap le a dam lohte Topa hong damsak o. Gentehna bang muk le kam a khial a tu a tate om le Topa hong maisak o. Ei mahmah direct a Pasian maipha zong thei, Pasian tawh ki-o thei cih. Tua pen thuciam lui Pasian kizopna le Jesu a sih khit ciang a sisan luan khit cianga tua kizopna pen Jesu sisan hanga i ngah ai ve. Tua ahih manin ah hih tengah a diakdiak in ah Pasian tawh direct a i tate dam lo, Topa hong damsak o ka ci uh sa lua ei. Pasian tawh kizom thei. Nidang bang hi peuhmah le siampite kiangah pai a, Topa kiangah, Pasian kiangah hong ngetsak o, ka ta uh a ci na kei e, a ci dih ve. Tun tua kul nawn lo in ah direct a mah tawh Pasian tawh i kizop theihna pen Jesu sisan i a sepna hi ai ve guai. Hih tengah bang ci hiam cih leh confidence cih in ah kimuang mah tawh patau lo. A tua ci kha tam, hong dawng kei tam cih peuhmah om lo in ah tua direct a kiho theihna pen a diakdiak in ah tua thupha pen Jesu in ah sisan in ah hong sepsakna hi khinkhian e guai. In ah zumna om lo a mah tawh a diakdiak in ah tua pen om in ah Lai Siangtho sim leng hong kitel zaw lai ding, Hebru a lian 10 a neu 19 sim dia. Hebru a lian 10 a neu 19. Direct a tuni in ah ta le naute zong no na om omna vua Pasian tawh ki-o thei ziauziau. Pasian maipha. Gen nopna bel biakinn tung nawn kei ni in ah kei Pasian tawh kizom thei cihte pawl pen tua pen upna khial hi ei. Tua ciangah biakinn mah tung tangtang ding. Ahi zong a mun dang a na om ciangin ah nang pen patau lo ding. Kei pen Pasian tawh a ki-o thei. Pasian maipha pen direct in ah Pasian maipha sung kei pen a zong thei. Jesu khephung direct a a tung thei maw. I vekpi in guai, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu bangci i nei ta hi. Tua ciangah Jesu sih a sisan a luanna hangin ah direct in ah Topa tawh kizom thei. Siangtho pen mun a cih pen the presence of God mah tawh guai. Pasian i mianmau dawh, Pasian i maipha omna, Pasian vangliatna kilahna, a tomin ci leng Pasian tawh direct a kizop theihna, direct a kihona, direct a kithihtuihna mah tawh guai, tua a gengen ai ve. Tua ahih manin ah tua Jesu hong sihna hangin ah a diakdiak in ah siangtho pen mun ahi, tua Pasian vangliatna a kilatdetna siangtho pen Israel mite in ah gentehna in ah amau pen deu buk lam e maw, te daw. In ah gentehna bang ei a bang hi leh sen thum ding ai ve. Hua sen khat om. Tua khit takteh makai pawlkhat in ah siangtho pen cih pen a taktak a ei a bang pen saih zezen ai ve. Hua kawm teng ai ve siangtho pen. Tua dan tuan leng kuan man mu thei lo mah tawh. Tua tengah kua bek lut thei diam cih leh i pawlpi dan bangin tu lai tang lai bang hi leng siampi ahi, kei bang va lut ding in ah va pai ding, no pen khau khat tawh kei hong khih dingin kong paikhiat not, dam maw dam lo cih na theih nading vua longtang khat om ci ei, kolong cihna khualamah. Tua pen bel maw, tua pen siampite puan mongah kikhih in ah a pai lohna bang a sawt, amah siampite khong siang lo in va lut le sisuak ai, Pasian vangliatna hua khauh lua ai ciangah. Tua pen amah khau tawh kai in ah a dam lai ciangah a dam lai cih khong amau tua tawh khau tawh, tua tawh a kizop dan ah a mipin mu thei lo. Siangtho pen munah siampite bek lut thei. Ahi zongin ah Jesu hong sih takteh amah pen siang pen, siampi lian pen pa ahih mah bangah amah pen hua tengah va lutin Pasian ompihna vangliatna a kilatna amah mah tuuno bangin ah a nuntakna a va piak takteh i vekpi in ei pen tua a sisan hangin Pasian kiangah direct in hopih theihna, direct in ah i ut bangbang pulak theihna, nget theihna, angtanna ahih kei leh gualzawhna ahi zongin ah, tua bangin ah a lamdang takin ah hamphatna ahi zongin ah, suakta takin ah ei pen Pasian tawh direct ah i kiho theihna pen Jesu in ah khatvei a sihna tua tungtawnin ah a sisan manpha hangin ah a ngahte hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah Jesu sisan hangin ah direct in Pasian tawh a kizom theite i hi hi. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin direct in Pasian tawh a kizom theite i hi. Khatvei lai. Jesu sisan hangin direct in Pasian tawh a kizom theite i khutbetna tawh kipsak ziahziah ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah paubanna, mate launa om ngiat lo in ah kisuang lo takin uhtut in ah Pasian khephung i zuat theihna pen tua Jesu sisan hang hi. Nambat giatna ah gualzawhna hong ngahsak Jesu sisan hi. I vekpi in galzawhna maw, gal ahih kei leh gual khat peuhpeuh ci thei ni ni. A diakdiak ah bel galzawhna lam a na gen hi in ah Lai Siangtho in ah galzawhna Jesu sisan tawh tuni in ah i ngahna thu en suk dih ni a guai. In ah overcoming the enemy maw. In ah gualzawhna, gualzo pen a diakdiak in ah Kawlpau ah pen bang ci hiam cih leh cawlua ci in ah, na khat peuhpeuh a om pen bang ci, kantan zo, kheng zo, mate tua haksatna ahi zongin ah, damlohna ahi zongin ah, i mai-ah hong khak nei nai tua nate pen bang ci, cawlua, mate tua kantan zo. Tua pen Jesu sisan in ah hong sepsak hi zen e. Tua ahih manin ah na mai-ah haksatna tuamtuam om mah ta leh tua Jesu sisan in ah bang ci, galzawhna i cih pen tua hong kantanpih tua haksatna, damlohna zong hi thei, ahih kei leh a tuamtuam ci ni, sum vai pai vai zong hi thei. Hih tengah pen hauhna zong thusim zong om ahi ve, hih tengah a tise a iatna nawn kei a hi in ah Jesu sisan in ah hong sepsak pen bang ci, galzawhna, gualzawhna, ahih kei leh hauhna ahi zongin ah, sum neih loh gaigai tua kantan zawhna ahi zongin ah, damlohna gaigai kantan zawhna ahi zongin ah, tua khempeuh pen a diakdiak in ah hih Jesu sisan sungah limtakin ah na na keel khin. A Lai Siangtho sungah a original ah bang ci hiam cih leh to win, mate tua zo ding hi ngiat, gualzawhna la ding, to achieve victory maw guai. In ah tua pahtawina, tua a sang pen pahtawina, gualzawhna sang pen bang ci, gualzawhna sang pen pen tua letsong a ngah dingin ah eite pen Jesu sisan in ah hong sepsak khitte hi ve. Tua ciang ei nuntakna ah pawlkhatte in ah a tuamtuam in ah i sipi bawlna ah a tuamtuam gen mah ta leh, kei pen Jesu sisan hangin ah a gualzo, a galzo, a hau, a cidam, a nuamsa, upna tawh tua pen lala ding. Tua manin Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Mangmuhna a lian 12, a neu 11 maw. Mangmuhna hi e guai tua pen maw. In ah i vekpi in ah Mangmuhna hi mah maw. I vekpi in sim dih ni leh, khat, nih, thum. I sanggamte in tuuno sisan le thuman a genna uh tawh amah na zo uh a, a nuntakna nangawn uh na pia ngam uh hi. A diakdiak in ah bang hiam cih leh hih tengah limtakin ah a Lai Siangtho King James Version te pawl dan in gen leng, tuuno sisan a cih takte Jesu sisan le thumanna tawh a gen, tua thu a genna tawh bang ci, amah a cih takte Lai Siangtho Manglai sungah Satan kici ngiat hi, hih tengah. Satan maw kha nin. Leitung kumpipa hi mawk ahi ve Satan i cih pen a takah. Tua pen bang ci na zo hi. Amah a cih ziau ciangin ah tua dawimangpa, tua i galpa, tua pen bang ci, tuuno sisan tawh amau na na zo uh ci ahi ve. Tua ahih manin ah hih galzawhna, gualzawhna a kici pen Jesu sisan bek tawh kizo thei. Tua ahih manin ah Jesu sisan tawh i tate khawng pen tuam ding, a meng pia ding. Tua ahih manin ah thupha pia ding. Jesu sisan pen na zat ziahziah nak leh bangzah tak na zang zong kiam lo, bei lo. A vangliatna nang thuk muh semsem, zai muh semsem ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah guai, Jesu sisan tawh, Jesu sisan hangin a gualzo pente i hi hi. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Jesu sisan hangin a gualzo pente i hi hi. Khat vei lai. Jesu sisan hangin a gualzo pente i hi. Upna tawh Jesu sisan hangin a gualzo pente i hi. Khutbetna tawh kipsak ni ei. Halleluiah. I tawpna dingin bang gen nuam ka hiam cih leh tua Jesu sisan in ah tawntung nuntakna hong pia ahi ve, hong ngahsak. Tawntung nuntakna, eternal life, mate tua guai, eternal cih ciangin ah bei thei mahmah lo. Bei thei lo. Mi khat in bang ci gen te hiam cih leh, vasa neu cik khat in suangtum mualpi khat cia khat om ding. Tu, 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 tu dingin ah, tua vasa neu in ah, a muk tawh mate tu, tu dingin ah, tua suangtum a bei hi zenzen leh zong, tua eternal tawntung a kici pen bei nai lo ding hi ci ahi ve. Gennopna tua vasa no in tua suangtumpi pen cikmah a, a muk tawh tu tun bei ngei lo ding ahi ve. Tua bei phial leh zong, bei nai lo lai ding ci ahi ve tawntung nuntakna. Tua hong ngahsak a diakdiak in ah i kha ading i sih khit ciang. Sih khamuanna i cih pen tua ahi ve. Roma lian 5 a neu 21 ente sim ni in ah hih tengah bang ci in ah a diakdiak in ah Pasian in ah ama nuntakna hih kammal a gentehna sungah a diakdiak in ah, hih tengah ka genna pen sharing in God's life a cih pen a diakdiak in ah Pasian in ama nuntakna pen tawntung, tawntung nuntakna tua pen eite hong hawmsawn, eite hong pia, hong deihsak, hong hawm a cih pen tua pen khumsa mahmah ka hi ve tengah. Tawntung nuntakna i cih pen tua ahi ve Pasian in ah ama a bei thei lo ama nuntakna pen eite hong hawmsawn, hong pia. Tua ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian a nuntak tawntung mah bangin ah amah a sang, Pasian Tapa Jesu Honpa le Gumpa na san leh nang pen tua Pasian bangin nungta tawntung ding. Pasian sangah khantom zo lo ding na kha a tawntung mah tawh omkhawm ding cihna zong hi pah ahi ve. Tua ciangah Pasian ahih takteh kei pen ka kha amah ciangtan khatom din vantung gam tung leng zong kei si ta dingin amah na nungta dai ding cih hi lo. I vekpi a Pasian tawh bangci amah omte nungta tawntung khawm ding, nuamsa tawntung khawm ding cihna zong hong lana maw. Roma lian 5 neu 21 sim dia le guai. Simkhawm ziahziah dih ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin mawhna thahatin hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai-a mihoihin hong sangin nuntak tawntungna sungah a hong tunpih hi. Tua ahih manin ahi tengah bangci hiam cih leh hehpihna thahat zaw. Tua hehpihna tungtawnin ah mihoih in ah eite pen hong sang. Hoih kei mah taleng tua hehpihna pen thahat mahmah ahih manin ah kicing kei mah taleng Pasian in ah tua a hehpihna thahat mahmah dungzui-in eite bangci mihoih in hong sang. Tua ciangah ei pen ei cil le cil loh tawh hi lo, Jesu in Pailat kum pan na sat nak leh Pasian muhna mihoih hi zia. Mite in a hoih in hong mu kei zong nang pen mihoih hi zia, um ngiat ding. Kei pen mihoih ing ei ci ding. Maw taw, kei pen mihoih ing ei Jesu hangin, Jesu sisan hangin. Bek tham loin a bang hong ngahsak hiam cih leh tawntung nuntakna hong tunpih, hong ngahsak, tua hong neisak ci ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu sisan hangin ah eite pen tawntung nuntakna a ngahte i hih mah bangin ah i vekpi in ah guai, pulak khawm ziahziah ni ei. I din kawmin tua pen pulak ni in, worship team te hong kahto vo le guai. Bang lian sisan sa ziahziah dih ni ei. In ah i vekpi in ding ni in ah Jesu sisan hangin tawntung nuntakna a ngahte i hi, upna